Ullumikkulli video saqqummerpoq, palette nummer 2 ud af 34 atorlugu. Taava toqqaannarmeerama sorliissanersoq. Ej, funny. Uaniipput, uaneeqasaarput. Palette sorliissanersoq. Taava toqqaannarmeerama itsit. Uiga aperivara toqqaatinnannginneraanga. Taava ja, ullumikkulli atussavara Erninnguup toqqagaa. ColourPopili Love Sarahili collaberlutik sanaavat Through My Eyes. Manalli sikkeqarpoq puua. Iluatungaani. Taava aperigakku qalipaat sorleq orniginartinneraa nalugakku qanoq pinnersassanerlunga qalipaamik toqqaannarmeerama toqqammavik tassami. Annertunerpaasussaq soorlu orniginartitat qalipaat nalilerakku ikakkamik soorlu qorsorpaluttoq qorsuukkoqaani. Unali, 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 unali orniginartikkakku taava ikakkamik. Taava Erninnguup toqqarpaa una Euphoric. Taava isigilerlugu qanoq iliussigaa kisianni aamma toqqagaa soorlu. Ulluinnarni taamani pinnersarneq ajorpunga soorlu. Ja, immaqa pinnersarsinnaavunga soorlu brun sukkulaasakkeertunik. Kisianni orangea uanga aasaanerani aatsaat orniginartinnerusarakku taava Erninnguup toqqareermagu taava agalaq taannaaniarli. Yes, aallartiinnariarlunga. Aallarteqqaassigalugit isikka primerlugit concealerimik. Taamatut aasiit concealer taanneqqinnaaq. Atugassara siulleq unaavoq Sandalwood. Taanna maanga inissinnassooq ataatungaanut concealer setterniarlugu. Qummut tamaat ajunngitsoq. Taava qalipaat tullia atugassara unaavoq Wild Soul. Taanna børste atoqqiinnarlugu kisianni taanna maanga qulaaniinneriinnarluni. Taava kiisami una qalipaat Erninnguup toqqarnikuusaa atussavara. Euphoric. Taanna maanga tamaat inissinnassooruna qulaanut maanga blendilaarlugu. Qalipaat inisseqqaaginnarsinnarlugu. Qalipaat alla atorlugu mannartaa blendilaassoora. Una Nostalgia. Taava una uterfigeqqilaassoora Wild Soul annikitsuaqqamik blendilaarniarlugu manna sinaa. Taava maanna una atussoora Mesmerize uunga qaavanut initsilaaginnarlugu. Roo tamaat kisianni takilaarlugu qeqqanut inisseqqaassoora. Ja, qeqqanuinnaq nalornersinnersoq. Taava isikka unitsikkallarpakka, mascaralaariarlunga. Mascara tullia kingullermik atugaateqqissoora una Lancôme Hypnotic Mascara. Qallunullu atortagara atussavara una Maybelline Brow Precise Brow Micro Pencil Soft Brown. Taava kiinara primissavara una atorlugu. Ole Henriksen Banana Bright Face Primer. Taava concealissooq kiinara. Bronzeritut atortagara atussavara. Singersaatitullu una Tarte Blush Bliss Blush Palette atussavara. Una Genuine atorlugu. Taava highlightsitut Anastasia Glow Kit Sugar atussavara. Starburst atorlugu. Taava isikka piareerniarlugit Nostalgia atussavara ataanut. Qula maanga tamaat siaravaatiinnarlugu. Taava inner corneritut atussavara una Lucid. Taava mascarassuakka qimerigakku qulaat ataat. Taava kiinara sprayissavara. Taava qallukka setterlugit Anastasia Clear Brow Gel atorlugu. Ullumikkullu una læbepomade YSL-iminngaanneersoq Rouge Volupté Shine nummer 9 atussavara. Amigaateqarpasikkunaraluarpoq kisianni. Amigaataat paasivara sunaanersoq. Wing liner. Maybelline Hyper Precise All Day Liquid Liner atorlugu linerissuunga. Immiunnianngilara, kukkusaartoq. Taava piareeriarpat uteqqilerpunga. Taava una Morphe-minngaanneersoq Color Pencil Blossom atussavara. Naluara ingasappallaarnersoq. Jep, ingasappallaarpoq. Nej. Regal. Qillalaarpallaarpa. Nope. Una. Toot. Ja, aajuna inernera. Kingullermik annikinnerujuuvoq kisianni, ja, kusanarluni. Uangarpalaarujuunngilaq ukua qalipaatit atussallugit taamannak kisianni, ja, taama misiliilluni ajunngilaq imaluunniit qaqisigeertumik taama pinnersartarlunga ajunngilaq. Wingilerakku misigisimavunga uangarpasinnerulertoq. Ja, qujanaq isiginnaaravit, Palette tullia suna toqqassanerlugu suli naluara. Kisianni toqqaajumaarpunga immiuteqqinnginninni. Ja, aamma soorunami piffeqartasseq immaqa Instagramikkut, aana Instagramera. Toqqaatitsisassasinga, taanna storyisartaani arlaat takorusunnerunerit ilitsi taava, ja, Instagramikkut malinngikkuma Instagramikkut malinniariga. Ja, tulliani takujumaarpugut, qujanaq isiginnaaravit. Bye. Ileqqaallannerivoq, nalunngilara naatereerlugu kisianni qernertumik linerilerakku ileqqaallappunga, mikinnakkunnaarpoq uani. Kisianni una Maybelline Color, qama, Line Refine Expressional Kajal atorlugu, kajal, kajal. Uanga isumanna ileqqaallappunga. Jee.